Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗнче чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Мускавра «Эпӗ гражданин» преми ҫӗнтерӳсене чыслама палӑртнӑ. Вӗсене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй саламласшӑн. Общество пурнӑҫне хастар хутшӑнса гражданлӑх туйӑмне аталантаракан проектсем пурнӑҫлакансем заявка пама пултараҫҫӗ ҫак конкурсра. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни номинацире 200 пин тенкӗ параҫҫӗ. Чи лайӑх проектсене малалла тӗрлӗ регионта хута яма тӗллев лартнӑ конкурс йӗркелӳҫисем. Кӑҫалхипе ҫак премипе иккӗмӗш хут чыслаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакан тӳлевсӗр ӗҫлекен пӗрлешӳсене, ҫынсене хавхалантарасси. Унта хутшӑнма «Эпӗ гражданин» сайта кӗрсе регистрациленмелле. Кӑҫал унта кашни номинаци тӑрӑх палӑртса 12 ҫӗнтерӳҫе чыслама пултараҫҫӗ.